Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းစက်စက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းမှန်၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဏ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ Mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavanta-sāra gandhabbā kapilamhi vane vataṃ, သုသွ nāgapurakkhāro muggate-siṭṭhā puṇṇame. Cakkavāḷa-parissedaṃ bhūmyā paṭhamajānikaṃ, dasasaṭṭhībhi valāke nisinne nimmitte ṭhite, rāgī nāthaṃ paribhājanto tiṇañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṃ tumulānaṃ vitakānañca jhūlakaṃ. Tuvaṭakkhaṇḍu sattānaṃ purāpīḷañca buddhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yiccevaṃ dhammābhi samayo kataṃ, kaḷāriṃ tissa-dīpena nisaṃ pīḷaditopi vā, tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vottabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā tantaṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavasehi satthā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭisanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadahoca: Tilokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā, vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje tathā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajiraṃ hattena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā. Sūriyassūpanisā devā sūriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyassa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Pucchāmi muniṃ buddhapāṇaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhamma kārāpanussāgāmi kathaṃ bhikkhu sammāto loke paribbājeyya. Yassa maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādasuppinassa lakkhaṇassa so maṅgalaṃ dosaṃ vippinno sammāto loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyeṭṭha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkamma bhavaṃ samissa dhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna pesuṃsāni kodhaṃ karaṇīyaṃ jaheyya bhikkhu anurodhavirodhaṃ vippinno sammāto loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya anissito kuhiṃsi saṃyojaniyehi vippamutto sammāto loke paribbājeyya. Na so upadisu sārameti ārāṇesu vineyya chandārāgaṃ so anissito aniññāṇiyo sammāto loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammunā ca aviruddho sammāviritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthayā no sammāto loke paribbājeyya. Yo vandati mandinuṃ nameyya akuṭṭhopi na sandiyheṭṭha bhikkhu laddhā parabhojanaṃ na muñce sammāto loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato sīlaṇṇabandhanā ca bhikkhu so tiṇṇagaṭaṅgato visaṃlo sammāto loke paribbājeyya. Sārūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathātathiyaṃ viritvā dhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatā te so nirāso anasittāno sammāto loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhaḍḍaṃ uppāddivuttho danto parinibbuto ṭhitatto sammāto loke paribbājeyya. Saddo sutvā niyamadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammāto loke paribbājeyya. Santuddhaciṇṇo vivattissaro dhammesu vasīpārago anīgho saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammāto loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aticca suddhibhañño sabbāyatanehi vippamutto sammāto loke paribbājeyya. Iññāya pubbaṃ samissa dhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinnaṃ parikkhayāno sammāto loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivuttho sammāto loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Dhammāparivāsanīyā သုတ်တေ သနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ dhammāparivāsanīyā သုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhammāparivāsanīyā suttaṃ antarāyāvitothanaṭṭhāya no rakkhatu. Dhammāparivāsanīyā သုတ်တေ သနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ dhammāparivāsanīyā သုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Kaṭhaṇတတ်သည် ကဋံၣ်သီလေႃး ဥပသန္တော တိဥဿတိ တံမိ ဂေါတမံ ပဗြူဟိ ပုဿ္စိတော ဥတ္တမံ နရံ ဝီတတဏှော ပုရဗေဒာ ဣတိ ဘဂဝါ ပုဗ္ဗမန္တမနိဿိတော ဝိမဇ္ဈေနုပသင်္ကယော တဿ နတ္ထိ ပုရက္ခတံ အကောတဏှော အသန္တာတိ အဝိကတ္တိ အကုကုစ္စော မန္တဗာဏီ အနုတ္တရော သဝေဝါစာယတော မုနိ နိရဿတိ အနာဂတေ အတိသံ နာနုသောစတိ ဝိဝေကာတတ်သည် ဖသေသူ ဒိဋ္ဌိသုဿာ န နီယတိ ပတိလီနော အဂုဟကော အဘိဟလု အမစ္ဆရီ အပဂဗ္ဗော အဇေဂုဿော ပေသုနယေသ နော ယုတော သာတိဟေသု အနသာဝီ တိမာနီသ နော ယုတော သနော သာ ပဋိဘာနဝါ န သဒ္ဒော န ဝိရဇ္ဇတိ လၢႃႇဂမျာ န သိက္ခတိ အလၢႃႇဗေသာ န ကုပ္ပတိ အဝိရုဒ္ဓော ဇ တဏှာယ ရသေသူ နာနုဂစ္ဆတိ ဥပက္ခကော သရာသတော န လောကေ မည္ညတေ သမံ န ဝိသေသီ န နိဿိယော တဿ နော သန္တိ ဥဿထံ ယဿ နိဿယနာ နတ္ထိ ညတ်တွာ ဓမ္မံ အနိဿိတော ဘဝယံ ဝိဘဝယံ ဝါ တဏှာ ယဿ န ဝဇ္ဇတိ တံ ဗြူမိ ဥပသန္တောတိ ကာမေသု အနဘိက္ခိဏံ ခန္ဓာ တဿ န ဝဇ္ဇန္တိ အတရိသော ဝိသတ္တိကံ န တဿ ဗုဒ္ဓါ ပသဝော ခိတ္တံ ဝတ္ထုံ သ ဝဇ္ဇတိ အတ္တ ဝါပိ နိရတ္တ ဝါ န တသမိံ ဥပလဘ္ဘတိ ယေန နံ ဝဇ္ဇုံ ပုထုဇနံ အထော သမဏဗြဟ္မဏံ တံ တဿ အပုရက္ခတံ တသမာ ဝါရေသု နေဇတိ ဝီတဂေရော အမစ္ဆရီ န ဩသေသူ ဝတတေ မုနိ န သမေသူ န ဩမေသူ ကပ္ပနေသိ အကပ္ပိယော ယဿ လောကေ သကံ နတ္ထိ အသဒါ သ န သောစတိ ဓမ္မေသု သ န ဂစ္ဆတိ သဝေသန္တော တိဥဿတိ Purāvedhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Purāvedhasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. ပုရဗေဓသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဗေဓသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Purāvedhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ပုရဗေဓသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဗေဓသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Purāvedhasuttaṃ antarāyāvitodhanatthāya no rakkhatu. ပုရဗေဓသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဗေဓသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha massarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, kuto bahudhā te tariṅgā byūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha massarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, misirā yutā kalahā vivādā vivādā jātesu ca pesunāni. Piyāsu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyāya naratā honti. Santā nidānāni piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyāya naratā honti. Santo nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinissayā cāpi kuto bahudhā, kodho mosavijjassa kataṅkatā ca, ye vāpi dhammā samaṇena vutā, sataṃ asatanti yamāhu loke. tamupanissaya pavattissanta rūpesu ṭhitvā vibhavaṃ bhavañca vinissayaṃ uppādessatu loke. Kodho mosavisañca kathaṅgatā ca etebhi dhammadvayameva sante kathaṅgate ñāṇapathāya sekkhe ñatvā buddhasamaṇena dhammaṃ nāmañca rūpañca paṭicca phasso issa nidānāni pariggaṇhāhi. Issāya sañcayānamattamatthe rūpe vippamutena phussanti phassaṃ. Kathaṃ samettassa vibodhi rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kathaṃ vibodhi. Etaṃ me pabrūhi yathā vibodhi taṃ jānīyāmāti bhīmano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī nopi asaññī na vippamuttāsaññī. Evaṃ samettassa vibodhi rūpaṃ saññānidānāhi papañcasaṅkhaṃ. Yantaṃ āpucchema āgateyyino aññāṇaṃ pucchāma taraṅka brūhi. Ettavācakānuvattante heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Udāhu aññamhi vadanti etto. Ettavācakāmhi vadanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti nupādisese kusalavādānaṃ. Ete ca ñatvā upanissitā ñatvā muni nissayeso vimaṃsi. Ñatvā vimutto na vivārameti bhavābhavāya na sameti dhīro ti. Kaḷahavivārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kaḷahavivārasuttaṃ ārocca thāya no rakkhatu. Kaḷahavivārasuttadesanā တော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kaḷahavivārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Kaḷahavivārasuttadesanā တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kaḷahavivārasuttaṃ antarāyavicodanaṭṭhāya no rakkhatu. Kaḷahavivārasuttadesanā တော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Sakaṃ sakaṃ diṭṭhipaṭipadānaṃ vigacchanānaṃ kusalavaṇṇanti yo evaṃ jānāti savedeti dhammaṃ idampadikosammakevaleso. Evamhi vigacchan vivareyyanti paro paro akusaloti cāhu. Tisso nuvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavādānaṃ. Parasase dhammamānānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālāssu nihīnapaññā sabbevime diṭṭhipaṭipadānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā santuṭṭhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ tatiyāni brūmi yamahu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamahu saccaṃ tatiyāni eke tamahu aññe duṭṭhamusāti. Evamhi vigacchan vivareyyanti katvā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivareye pajānaṃ. Nānā te saccāni sayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Katvā nu saccāni varanti nānābhavāriyāse kusalavādānaṃ. Saccāni suttāni bahūni nānā ūrahu te takkamanussarante. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate muteva etesu nissāya vimānadassī. Viniccaye ṭhatvā bhaṇḍamāno bālo paro akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Seyyamadānato kusalavādāno aññaṃ vimāneti tareva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Tayameva tamaṃ manasābhitiṭṭho diṭṭhihittā tattha tathāsamattā. Paradasehi vasatā nihīno tumo saha hoti nihīnapañño. Athāsi sayaṃ virāgo hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Aññehito yāpi vadanti dhammaṃ apparatā suttimākevalī te. Evampi diṭṭhiyā pothujjo vadanti sandiṭṭhirāgena hi tebhiratā. Idheva suttaṃ iti vādayanti nāññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā pothujjo nivissa sakkāyane tattha daḷhaṃ vadāna. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ vadāno kamatthaṃ bāloti paraṃ daheyya. Sayameva so merakamāveyya paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinisseyye ṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃsa lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinissayāni na merakaṃ kupati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccatthāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဇူလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ဇူလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိ့တွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ဇူလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ye keci me diṭṭhipaṭipadā na idameva sesāni vivādayanti, sabbeva te nidamanvānayanti atho pasaṃsampi labhanti attha. Appam hi etaṃ na alaṃ samāya duve vivādassa phalāni pyūmi. Etampi disvā na vivādāyetha khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā samudāyo puthusa sabbavā etā na upeti vidvā. Anuppayoso uppayaṅgimeyya diṭṭhesu tiṭṭhanti pakuppamāno. Tiluttamasaññamena visuddhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhitā te. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhiṃ bahupanītakusalavādanaṃ. Sasesuto sīlavattatto hoti pavedati kammavirājayitvā. Pajāpattipattayate ca suddhiṃ tathāva hīno pavattaṃ garāma. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca na viccametaṃ. Suddhiṃ asuddhini āpaddayāno virato carissanti manuggahāya. Tabūpanissāyajiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ taramanoddhunanti avitattanaddhi bhavābhavesu. Paṭṭhayamānassa hi cābhiṭhāne paveditaṃ vāpi pakappitetu. Sūtupapāṭo idha yassa natthi sagena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃ ekasmeva hinanti panāhu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalavādānaṃ. Sakeñci dhammaparipuṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evampi vikacca vivādayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parassa vippayuttena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthūhi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnadosampi daḷhaṃ vadānaṃ. Saddhammappūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vādā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ paccattammeva. Nābhyamanassa paraṇīyamatti dhammesu nissayasamuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivato na hi tiṭṭhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Adakkhece kiñci tumassa tena atiṭṭhitvā aññena vadanti suddhiṃ. Pattantāro dukkhati nāmarūpaṃ ṭhitvā navaññatītānimeva kammaṃ passatū appakaṃ vā na hi tena duṭṭhiṃ kusalā varanti. Nivedavārī na hi dubbhinayo pakapitaṃ diṭṭhipurakkharāṇo yaṃ niṭṭhito tattha duṭṭhaṃ varā no duṭṭhiṃvato tattha tattha tathāto. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkā na diṭṭhicārī nāpi ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samudāyo puthujja upekkhati ukkaṇhanti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivarājānesu navakacārī. Santo asantesu upekkhako so anuggo ukkaṇhanti maññe. Pubbā dve hitvā nave akuppā na sannaguṇopi nivedavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagrahi. Sabbadhammesu visenibhūto yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vipamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ်ဒေသနာတော် သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi taṃ ariyabandhu vivekaṃ santipaññassa mahesi. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu anupariyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ pāpañca saṅkhāya iti bhagavā mantaṃ asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vinayasarā sato sikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ajjhattaṃ athavāpi baddhaṃ, na tena dhammaṃ kubbetha, na hi sā nibbutī sataṃ hotha. Seyyo na tena maññeyya niseyyo athavāpi sarikkho, buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikappayaṃ tiṭṭhe. Ajjhattamevūpasame na aññāto bhikkhu santimeseyya, ajjhattaṃ upasampajja na hi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa humino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi bhaddante. Āgitahi vivaṭacakkhu sakkhiddhammaparicayavinayaṃ raseyya nānugiccheyya, na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvareyya. Aṇṇānamatho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ, laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca paritaseṭṭhāni ālapamāno jāye, na paralolassa virame kukkuccānapamiccheyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī, santimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya ca vibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire athopi nakkhattaṃ, viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu, lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesunayañca panuṭṭheyya. Kayaviggahe na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, Kāme ca nābhideseyya, lābhākamyajanaṃ na labheyya. Na ca kathitā tiyā bhikkhu, na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na dikkheyya, kaṭṭhaṃ veyyāhikaṃ na katheyya. Modavajje na niyetha, sampajāno tathāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya, sīlabbatena ñaññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ, samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Pharusena nena paṭivijjhā, na hi santo paṭisenikaroti. Etañca dhammamiññāya, vusīnaṃ bhikkhu satthato sikkhe. Santīti nibbutiṃ ñatvā, sāsane Gotamassa na pamejjeyya. Abhibhūyito nabhibhūto, sakkidhammamānītiha mattasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamajjamanusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Tuvaṭakasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Tuvaṭakasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖဆရာသမားဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒကဥပါဒိက စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝက ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါနှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါနှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝေမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယုသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသော အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟုတ် အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံအကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakālitaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinīdhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kālitaṃ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imañca puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းတော်လုံးစုံတို့အား samantaramaṃ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းတော်လုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ tacchike ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးယင်း ပခက် အိုထိန် စက်သို့ သွက်သွက် လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။